Ma cumò no esist plui condane par chei ch'a son unîts in Jesù Crist. Di fat, la leç dal Spirt de vite in Jesù Crist ti à sfrancjât de leç dal pecjât e de muart. Ce ch'al jere impussibil pe leç, là che e jere plui debule par colpe de cjar, cumò al è diventât pussibil. Diu, mandant so Fi tune cjar compagne di chê dal pecjât e par parâ jù il pecjât, al à condanât il pecjât inte cjar, par che la justizie de leç si colmàs in nô, in nô che no lin indenant seont la cjar, ma seont il Spirt. Di fat, chei ch'a son seont la cjar a pensin e a smicjin dome lis robis de cjar. Invezit, chei ch'a son seont il Spirt a pensin e a smicjin dome lis robis dal Spirt. I pinsîrs e lis bramis de cjar a son la muart. Invezit i pinsîrs e lis bramis dal Spirt a son vite e pâs. Parcè che i pinsîrs e lis bramis de cjar a son cuintri Diu, no si sotometin a la leç di Diu e no puedin fâlu. Partant, chei ch'a son te cjar no puedin plasêi a Diu. Vuatris però no sêis sot de paronance de cjar, ma dal Spirt, dal moment che il Spirt di Diu al è a stâ in vuatris. Se un nol à il Spirt di Crist, nol è dai siei. Ma se Crist al è in vuatris, il cuarp al è muart par colpe dal pecjât, ma il Spirt al è vite par vie de justificazion. Alore se il Spirt di chel ch'al à resussitât Jesù dai muarts al è a stâ in vuatris, chel ch'al à resussitât Jesù Crist de muart ur darà la vite ancje ai vuestris cuarps distinâts a la muart, e lu fasarà in fuarce dal Spirt ch'al è a stâ in vuatris. Sichè duncje, fradis, no sin in debit cu la cjar, in mût di vivi seont la cjar. Di fat, se o vivareis seont la cjar, o murireis. Se invezit cul Spirt o copais lis oparis dal cuarp, o vivareis. Ducj chei ch'a si fasin guidâ dal Spirt di Diu, chei li a son fîs di Diu. Di fat, no vês cjapât un spirt di sotanance, in mût di scugnî tornâ a vivi inte pôre, ma o vês cjapât il spirt di fîs di anime e midiant di lui o berlìn: Abà, Pari. Ancje il Spirt al testimonie al nestri spirt che nô o sin fîs di Diu. Se o sin fîs, o sin ancje erês di Diu. Erês insieme cun Crist, dal moment che se o patìn cun lui, al è par che o podìn jessi glorificâts insieme cun lui. Di fat o pensi che i patiments di chest timp culì no son di meti a confront cu la glorie che si palesarà in nô. Ancje lis robis creadis a spietin spasimant la manifestazion dai fîs di Diu. Di fat, lis robis creadis a son stadis sotometudis al nuie, no par volontât lôr, ma di chel che lis à sotometudis, cu la sperance che ancje lôr a saran sfrancjadis de coruzion par vê la libertât de glorie dai fîs di Diu. O savìn che dutis lis robis creadis a gemin e a patissin insieme fin a chest moment lis dois dal part. No dome lôr, ma ancje nô, che o vin il prin don dal Spirt, o gemìn dentri vie spietant di jessi fats fîs di anime, di riscatâ il nestri cuarp. Di fat, o sin stâts salvâts inte sperance, ma une sperance che si la viôt no je plui sperance. Di fat, cui sperial ce che al viôt za? Ma se nô o sperìn ce che no viodìn, lu spetìn cence mai molâ. Te stesse maniere ancje il Spirt nus dà une man e nus jude te nestre debolece. Di fat, no savìn nancje nô ce che al va ben domandât, ma al è propit il Spirt che al pree par nô cun gemits che no si rive a contâju. Ma chel che al stagie i cûrs al sa ce che al pense e al brame il Spirt, parcè che al domande pai sants seont il volê di Diu. Par altri, o savìn che par chei che i vuelin ben a Diu, dut al jude a lâ a finîle in ben, par chei che a son stâts clamâts seont il plan di Diu. Parcè che chei che za prime al veve cognossût, ju à ancje predestinâts a jessi compagns dal stamp di so Fi, par ch'al fos il Fi primarûl framieç di tancj fradis. Chei po ch'al à predestinâts, ju à ancje clamâts. Chei ch'al à clamâts, ju à ancje justificâts. Chei ch'al à justificâts, ju à ancje glorificâts. Denant di chestis robis ce vino mo di dî? Se Diu al à par nô, cui si metaraial cuintri di nô? Lui che nol à sparagnât nancje so Fi, ma lu à dât vie in sacrifici par ducj nô, cemût no nus regalaraial dut insiemi cun lui? Cui tiraraial fûr cantins cuintri di chei che Diu al à sielzût? Diu che ju justifiche. Cui ju condanaraial? Jesù Crist ch'al è muart, o miôr, resussitât, lui ch'al sta denant a la diestre di Diu, lui ch'al pree par nô? Cui rivaraial a distacânus dal amôr che Crist al à par nô? La tribulazion, la pôre, la persecuzion, la fam, la nuditât, i pericui, la spade? Propit come ch'al è scrit: par colpe tô nus copin di un continuo, tant che pioris di macel nus tratin. Ma in dutis chestis robis nô o stravincìn in fuarce di chel che nus à volût ben. Di fat, o soi sigûr che ni muart, ni vite, ni agnui, ni potencis dai agnui, ni cumò, ni a vignî, ni altecis, ni profonditâts, ni nissun altre robe creade, no rivarà par mai a distacânus dal amôr che Diu al à par nô, par Crist Jesù, nestri Signôr.